E o lakapi lea tatou le moana Pasefika. O lea e faamautu i fea? Niu Sila. E faamautu i Niu Sila. E le i ai se faamoemoe e faamautu i se isi o atunuu e aafia i le moana Pasefika. O le tupe lava le mea taua. E oo lava foi i Niu Sila, e tau sue se mea e faamautu ai. E manaia pe a mafai ona aumai se 3 miliona e ave e sue se mea o mea e kama e faamautu. Pei o le agaga foi lele ina ia maua le lagolago e le au tapuai a atunuu ia e fetauaiga ai le moana Pasefika. Ae a nofo mamao mai o i Aukilani, E sao e lelei latalata i ai se lagona. E sao lelei lava le a foi le manatu. A le faafetai oso nei, o tupe lava le mea ua faagaoioi ai mea uma. E le ono maua se tupe i le faalapotopotoga a le lakapi a le lalolagi. E leai. A na le, a le mea moni, e faatu. A na e faalagolago mai nei e avatu ai se tupe, se 3 miliona. E a a la sa nei le pulega le tusi ave i le World Rugby. E a pe a faatupe e latou le Moana Pasefika. Ia le la na tali lelei mai lea o tatou tama o tootoo. Aumai ai lea o le seleni mo le 2 tausaga. Tausaga lona lua la lenei. Laki nei ma Fiti, aua sa tatau ona i ai ma Fiti. Ia a o Fiti e manatu lava latou e sili atu le latou lakapi. Ia ona lea o latou fai le latou tulua ea po o le a le igoa o le latou aga. Ia aua afai o le faiga lea o le leai se Malo talu ona fai lenei lenei ui lakapi, o ai la e fia lagolagoina ia faiga ui lakapi? Ia e faapena mo mea o au faapea. E amata atu lava i le leai, e fuapako ae umaga ua fuamoa. Lau Afioga pe tulaga lea i le taugata foi o ticket, matua le le i malo. E o fea se taugata o ticket, e le taugata le soifuaga. Ia, a le, se, e i ai se isi faamama avega foi lele. Le ticket lea o le taaloga taeao, ua le amata mai le 20 agai i luga, ia 70. O le mea la lena a le Malo, manatua foi, o le galuega lea e fai e latou, e fesoasoani tele i le faalauiloaina o Samoa. O lona uiga la, o le isi lea galuega for tourism. Ia lea foi la e tuualalo i ai ma tatou pulega, e o e talatalanoa i le Malo. Ae i le taimi nei la lea ua ou faalogologo lea ua aumai le tupe tele mai Ausetalia. Ia le taimi la lenei e amata ai loa sina seleni i i, ia ma avane loa ma ni seleni e avatu i i i itumalo ia e faatali mai mea. O le faafetai foi lena ia Ausetalia ua lave mai sia mea. Ua tau loa la ona alu atu loa ma le tai 190,000 foi lele e le i oo atu lava i isi itumalo. Ua taia soo i taliga, taia soo i taliga pei ua faafagogo tagiao. O le sau vaai ua saini isi itumalo o le vaiaso lenei. E le o lavea ai lou itumalo i... E le o lavea. A o lea foi la ou te faalogo atu o sainia. Ae leai lava se mea o alu atu i le i le tusitupe. Lau Afioga i le faletaalo lea e taua e lau Afioga, o afea le fuafuaina le vaimau lea le tatou lakapi? Fuafua mai le tou tausaga talu. Ia, a faapea la ia, e faatino i le isi tou tausaga e lava. O le ala foi lena na faapea ai lauga e fai nei i le taeao. E alu ai lava ma le isi. E le i sao foi lele, ae esi faatafatafa. Ia, aua e aua foi ne i tatou vaai maualalo, e i ai foi le tofa i le Minisita lea. Ia. O lea ua ese uma le vaega lea, aua o lea ua tele ina le talitonuga e tagata la i fafo ia le iuni lakapi, ona o lea sa faaaoga e le vaega. O uiga la ua ese uma le aualii. A A lea la ua ua faamaoni lava le taimi nei, tatau la ona sau uma le seleni i le taimi lenei i le ulu. Faamaoni ae sa toe fia omai foi. Okay, ia. Sa toe fia omai i le faiga palota lea talu ai. Ia, a o le faalavelave ua pei lava o lulu foi e felelei a ua valoia valoia i ao. Ia, a o lea ua malaga ia le Palemia ma le au Kapeneta i o i faatalanoaga foi lea masani lea ua toe fai. Ia, o le a se finagalo i le tulaga lea? O se mea lelei le o se mea lelei le talanoaga. Ia. Ae pe lelei foi ona faalauiloa mai po o a mea ia o le a oe talanoa. O le isi lava mea tele lea e o le iloa pe tolu ea talanoaga ae avatu ia le tatou fuamoa ato mai fafo. E le iloa la po o le a talanoa i mataupu tau fuamoa. Ina ne i te i foi ua uma ane na o fuamoa mea tatou te vaavaai i ai. Ia, a o le fesili lava pe le i ai le faamoemoe a le HRPP taeao, ia, e te fia saunoa i ai i siogatupe e sauso ai po o le a le fai taeao. Ioe, ma le faamoemoe tou te o atu ma tou te E le tau totogia foi. E a foi e mafai lava tou o atu ai i tickets. E le tau totogia. Ae uma lelei lava le a foi le examina tou te le fiafia i ai. Aua e le totogia se tupe. Aua foi o le a afaina ai tou finagalo foi lele i le ma. Aua foi e makana. Lei, lei se tupe. Le fee, le fee lea. Aua o au ou te nofonofo mai au tusitusi igoa. Tusitusi igoa mo taua le vaai le toaono la e masani e leai lava ma se tupe o totogi. Ae ave pea se latou se latou fomupia. Ia, o tou inu lava lea ma le mafatia. Masalo, o le a taimi o le taaloga lea taeao i le moana Pasefika? Aua lea o lea tau... O la e fai tonu lava i le afiafi e vevela ai le tau. Le lua, a. O le 5 le afiafi. Ia, taimi tonu lava na uso ai le vevela. Ia, o la e tau malu. Aua manaia la lena e uma mai loa le taaloga ia fai loa lea i o i le tou fiafia lea e fai. Le HRPP, taeao. Ia, e fai lava na o atu o atu outou. O le maka. Le au matutua. Ae puli le au vaega laiti o e kamata. Oh. O le a se finagalo o lau Afioga i le mataupu lea e saulaga Fiame i le omai o Saina fau ia le Border Solomona, le Atu Solomona. A. Le lea? Le omai o Saina, faatupe e Saina, le kamupani Saina lea na malo le tauofoga latou te faia le Border Solomona. Ia, ma le alu ai ma le lapataiga faapea, e faaeteete foi lenei aua e mafai ona auala mai ai le malosi faafikafika a Saina e omai e puipui i latou aseta. Ia ona o le mea la lea o le kamupani foi lea a Saina lea e omai e fai le port. A lea foi e omai le au Saina e fai le tatou auala lea i Tiavi. E i ai se popolega ia te au ua omai ma aumai le fikafika. O le mea lena e tatau foi i le Malo ona tuutuu loloto ia tasi lenei le sau mai le Malo, ae sau i tagata lautele. E le o ni vale ia e taitai ia Malo. O isi foi tagata atamamai. Ae a aumai ni upu faapena ua pei ua too patronizing. Ua pei o tatou tamaiti foi e tatou te le iloa tatou mea e fai. E tatou te iloa lelei lava mea e fai. O le mea pito sili ona taua, afai na i ai tou tupe, aumai tou tupe e fai ai mea ia. E le o le faitio ae leai se mea. E le o le faitio ae fai atu, aumai la outou e fai. Ia, ae na o pau e faalala. O le foi lele o la e faalogologo mai Saina. Ia, e tele le sao o Saina i le atinae a tatou. Ia ma isi foi atunuu o le Pasefika, ae a lafo la e le tatou Palemia se lafoga faapea, e le ono oo se loto tiga foi ia Saina i le. E oo le loto tiga, e oo i ai le loto tiga. Ae manatua foi, o Saina, na tu mai le Malo o Saina i le 5000 tausaga talu ai. O mea o tagata ua masani, o taitai ua masani i mea faapea. E latou te le tosina gofie i ni faaupuga faapea e avatu i se so o se Palemia. O le a se finagalo o lau Afioga i le tulaga lea i le auala lea ua maua e Saina? E tatau ona faamuamua tatou konekarate i Samoa. E ou tali muamua atu i le mataupu lea. O le tulaga ia i mea faapea, e lafo mai lava, o le motu o le finau lava. O le finau lava e tatou feagai foi ma mea faapea i taimi na aumai ai le foi le auala lea e alu atu i i Malifa e alu i o i le airport. Ia tatou matua tatou alu i le World Bank. O le mea foi la na i ai le World Bank. O mea ia e manao i ai atunuu nei, ia aumai ia konekarate e taugofie ua lava tomai e omai e fai auala. Aemaise lava pe a faatupe mai faalapotopotoga tetele ia, o la e avea ai latou malo ma sui auai, ma o latou tupe foi ia e faatupe ai galuega a le faletupe lea. Ia, e aumai lava la le ituaiga finau faapena. A o tatou foi la, e tatou finau foi tatou. E tatou te moomia ia aualatetele faapea e maua ai moto ma asau. Ia lea la tatou sao ai mea faapea i i le World Bank. A o tulaga na e le maalofia. A o le sao po o le faaletonu, ia e agai lava i le malosi o le finau. Te i faauma atu lava la lau fesili lau Afioga i si o matou nuu la lea o Saina. E 35 miliona le tupe lea ua aumai e Ausetalia e fesoasoani i le tatou Tala o le Tupe lea ua tapenapena. Ia, ua ese lava lenei vaitaimi i le gaugau mai o Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika e fesoasoani mai ia tatou. E le i masani.